Keishamthong Assembly constituency ke MLA oina term kayada mikhal paktuna Manipur leingaki minister oiramlaba langpok lakpam Jayentakumar Yaona Meeoi Indian National Congress ta Yaokhre makhoi sing adu ngasi Imphal ge Congress bawan the party asigi luchingba sing yauna okhi INC da yaurakraba sing adudi singjamai AC da mamangda NPP gi mirep oikhiba oromen khurai AC ge hanagi JP member A Okendra Andro AC ge social worker L Jayentakumar Bobo Amtuk and Amgio ge JAC ge president oirambati H John singjamai AC ge ward number 15 gi hanagi councillor L Jayentakumar Boy ACSC ge ward number 17 gi hanagi councillor RK Sachi ward AC ge member O Nilachan Amadi ward number 16 gi member L Romani Nauna changlakpa sing taramna okpagi thoram aduda saruk yakhiba AICC gi secretary oibata natana Manipur yauna atopa notice state kharada in charge oiba Christopher Tilakna hai Congress ki luchingba Rahul Gandhi na Bharat Jodo naye yatra Manipur dagi hokhiba aduna Manipur khangnatana lebak asigi awang nungpok lamdam singda chauna ahongba purakli madugi khudam haibabu hokhiba Lok Sabha mikhalda Manipur gi seat anima Congress party na mai pakhiba sine hainasu mahangna makha takhi nauna party asida changlakhiba sing asiga loinana miyangi matengna lakadaba mikhal singda BJP maithiba piba ngamlagani haibagi thajaba lei hainasu phongdokhi Amaromda Thauramada da saruk yakhiba CLP luchingba okram ibobin hai Manipur lengakta thajaningai leitre war on drugs haiba thaurang haudoklaga drug ka konana faraba sing thadokpa masigi sumathakta police marakta drug purambaga atopa police na thijinbada Karamna Tazagadoribano, Congress na Lengak Piding Matamda, Miamna Chingnaba Yaba casing, Central Agency Sing the Sinaki Hainesu, Hanagi Chief Minister Asina Fongoki, MPCC President Mega Chandragi Matakta, Idina Sumon Torokpagi Matang the Paladuna, Okram Ibobin High, Asigumba Tawongasi, Congress Party ge Oinadi Anobanate, Party Asagi Central Leader Sing the Su, Mamanga Sigumba Tawong Kaya, Jatakiba Lake, Lengaki Agency, Sizin Naraga, Asumba Trit Tawasi, Tungda Apabakak Oidoi Mahaki Matakta Central Agency Amana Tigatpaki Togdok Mamang the Lake Maduda Court na Piba Bel Fauba Kaktatnaba Honarakiba Togdok Lake Adubu Makoina Chatarakiba Tawung Adu Madam Chadabadage Supreme Court na Yakidabani Hainasu Congress Luchingba Sina Fongdoki